Николай тылларыгар Өндөрөй Ондуруоһап матыыбыгар киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр. Таатталарга гимн кэриэтэ ылланар ырыа быйыл айыллыбыта 60 сыла. 1961 сыллаахха эмиэ маннык репетиция кэмигэр театрга ырыа уостан түспэккэ ылланар дьылҕалаах буолуоҕа таайан, бэрт чэпчэкитик, дэбигистик айыллыбыта үһү. Ону ыччаттар дьэ оонньуу маннык иин сырыттахтана ырыы кэтэҕиттэн үчүгэй баайнаҕыл ырыа баар буолуохтаах үһү, иһиллэ турар буолуохтаах үһү. Дьону бу Таатта дьоно буоланнарын Таатта туһунан иҥин быһылаах. Онно оччолорго бастакы режиссер Ирина Михайловна туохтаабыт Ойуунускай ол хоһоонун ылан баран аҕалан биэрбит Андрейга. Манна мелодия таай диэбит. Ону буоллаҕына ааҕан баран аҕыйах мүнүүтэ дьэ муннугар анныгар баллыгырыы баллыгырыы дииллэр ыллыы-ыллыы дьэ тардыалаабыт тардыалаабыт онтон буоллаҕына ыллаабыт бэйэтэ бурдук иһигэр туохтаан онтон чэ истиҥ эрэ диэбит. Инньэ диэн инньэ диэн баран дьэ ыллаан иһитиннэрбит. Ону бары сөбүлээбиттэр. Инньэ гынан ити ырыа ити аҕыйах мүнүүтэ иһигэр айыллан хаалла. Бу ырыаҕа ылланарын курдук Андрейдаах Маруся тапталлара эмиэ Таатта үрэх үрдүгэр күөдьүйбүт. Хайыһардьыт бастыҥа, сүүрүк бэрдэ, оттон уонна баян курдук биир эмэ киһи оонньуур тэрилин талбытынан тыаһатар ыраас хааннаах номоҕон уол өрүү болҕомто киинигэр буолара. Баяны илиитигэр ылыан иннинэ өссө Уолбаҕа сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан ис-иһиттэн олус баҕаран туран хормуоскаҕа оонньуурга үөрэммит. Дириэктэрдэр оччолорго хормуоска тылааһын аҕалбыт туохтан куораттан фестиваль буолуохтаах бу быйыл хайын холобура аны хайын фестиваль буолуохтаах ол иһин ол хормуоска тылааһын аҕалбыт эбит биир даҕаны оонньуур киһи суох ол да буоллар онтон буоллар ол хормуосканы кини борустан аһам сыырар эбит директорскайга шкафка хатаран турар. Хөп. Ону балаанна туох остуорас киһи остуораска хаста да кэлэ сылдьыбыт. Андрей ол кэлэн, дьэ миэхэ просто эн уоту хабан олороммун кылааска киирэн бу хормуосканан оонньуом эттэ эн көҥүллээ эн дьиэ хуйан бүтүөххэ дылы бүтүөҕүм диэн. Дьэнньэ гынан хаста да кэлэн ону көрдөһөн онно кэлэн Һин көҥүллээбит. Ол көҥүлээн просто аны була хабан уотун барытын умуруоран баран дьолорон эрэ оонньуу үөрэммит. Ол оонньуу үөрэнэн ол фестивальга тох бар үҥкүүлэри, ырыалары барытын аннаһайын кэлэн туохтаан онно переместен ылбыттар. Андрей Андросов ахсыс кылааска оройуон киинин оскуолатыгар көһөр. Барытыгар дэгиттэр уолу ытык күөллэр ытыс үрдүгэр түһэрэн ылаллар. Манна кини аны байааны баһылыыр. Онон 1953-56 сылларга чахчыта оройуоҥҥа соҕотох баянист буолар. Айылҕа маанылаабыт дьоҕурунан биир да нотаны билбэт оҕо эт кулгааҕынан истэн, туох да сыысхала суох ырыа матыыбын эндэппэккэ таһаарар уол аата-суола биллэн-иһиллэн барар. Дэлэҕэ даҕаны тохсус кылаас оҕотун ыаллыы сытар дьохсоҕоннор кулуупка үлэһит быһыытынан ылыахтара дуо? Манна эбэн эттэххэ, оройуон уолу сайыннарар туһуттан Дьокуускайга икки ыйдаах баянистар куурустарыгар үөрэттэрэр. Оттон бу Андрей Андреевич саамай туга талаана сытар диэн бу ханнык бары художественный современность ыллыыр киһи эбитэ. Бары ол үрэхтээх ырыһаттар буолбатах буолаа дии. Арааһынай кырдьаҕастар, эдэрдэр араастаан ыллылар буолаа дии. Дьону кытта кини алтыһан кинини кытта бииргэ бу Тэҥҥэ оонньуу туран ыллаан туойан диэбиккэ дылы иһигэр киирэн тааннаһын уларыттаҕына онтутун тэҥҥэ уларытар уһатан билэр тэҥҥэ уһатар кыччаттаа кыччатан ону киһи аҕыйах эптэ. Ол иһин була бу көрөөччү була бурдук көрдөҕүнэ бу баянистыын ырыаһыт олох просто биир дьон курдук ыллаан тахаллар эбитэ. Дьоно биир дьон олох үөрүү көтүө буолла эбитэ. Этэргэ да кини хыыспытын дан ол ырыа хыыспытын биллэрбэккэ таһаара сиэбитэ. Уонна мимиката баар эбитэ. Кини аас просто туомяни ки ону мимикаллаба тэпте холор туран эрэ оонньуу диэн атын тэпте ото ырыаты кытта тэҥҥэ соһону киирэн оонньуур киһитин утуспа болар эбитте дьоннукка кини маастар эбитте олох Дети Иван Кононович диэн мин кини эдэр сылдьаннар просто наһаа үчүгэй оонньууллар этэ мин кинилэри көрөммүн отуулаахпыт киһибин оттон бастакы көлүөнэ баянистар ити Иван Кононович Сосарятин диэн туох Егор Егорович Байсов Байшев Прокопий Прокопьевич Новгородов Николай Власевич Андросов. Афанасий Афанасьевич Түгүрээдэп төһүү дьоммун аахтахпын наада тоҥ хайда бары биир көлүөнэ баянистар. Ханна баян бар, ханна үчүгэй баянист бар, онно художественный сайдар, онно ол нэһилиэк культурата үрдүк булааччы хайан барар. Бэрт симиктик сиэттиһэн, сэмэйдик сэргэстэһэ хаамтахтарына киһи хараҕа хайгыы, хайаан да эргиллэн батыһа көрөр эдэр дьон истиҥ иэйиилэрэ дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа сүрэҕи өрүкүтэр үрдүк үөрүүлээх күннэринэн доҕуһуолланан, аптаах алыптаах таптал кутаатыгар кубулуйар. Бу 1957 сыллаахха этэ. Саха сирэ Арассыыйаҕа холбоспута 325 сылынан тэриллибит Саха АССР искусствотын уонна культуратын күннэригэр ыччат фестивалын кыайыылаахтара Лука Турнин хомусчут оҕолоро, сүрбэ аҕыс Таатта ыччата эдэр саастарын уруйдуур дьоллоох кэмнэрэ этэ. Онно хас даҕаны Чайковскай аатынан театрга, Семерович Данчик аатынан театрга, Малай театр филиалыгар игин дьону концердаатыбыт даҕаны, онно репетициялээтибит даҕаны. Улахан сыаналарга. Оччолорго биһи биһи ол Москва диэни көрбөтөх дьоннор олох просто даҕаны. Саамай-саамай оттон олоҕум күндү кэмэ бу Москва сылдьыбыт биэһин сэттэ сыллаахха Москва сылдьыбыт кэмим. Наһаа дьоллоох кэммит ыччаттар оттон Эдэргит. Эдэрбит хаһан даҕаны ханна да ырааппатам, Ытык Күөлтэн таххыбатар дьон үксүбүт. Онно бараммыт дьэ көрөн һуу-һаа уой-аай. Ол сылдьан арай биир киэһэ Андрей миэхэ эттэ: Биһиги холбоһон ыал буолуохха бииргэ олоруохха диэн. Дьэ мин соһуйан халлаам дии, хайта сразу билигин туох-туохпутуй диэн онтон эттим, тохтуу түһэн баран бу кыһын хайтах бүһү байбалыахпыты кыһын буолбатын аны хайын буоллун диэн буолла. Инньэ гынан дьэ нөгө хайыныгар сыбайбалаатыбыт, ол нөҥүө ыһылыгар кыыспытын басыка оҕобутун төрөттүбүт. Бастакы оҕобутун биһи талбыт туоһутунан таптал, любовь диэн ааттаатыбыт. Кырыыбаҕайа кырыкка баар этэ дьиэҕэ. Кыра дьамҥын өйдүүбүн оло. Онно була Вера, Надежда, Любовь диэн эбит. Ону көрөн баран паха мин биэрискэ диэн булуохтаабыппын дии. Ону мин Любовь диэбиккиттии диэбиппэр. Аа быһалыы. Ону Любовь диэбиккиттии диэбиппэр. Оттон тапталтан таххыбыт буоллаҕын дии диэтэхтэр. Ну все, ол тапталтан таххыбыт оҕо мин холобура дьоллоох үчүгэй олоҕу олордум диэн мин бэйэм билигин сыаналыыбын һэ. 1959 сыл Таатта олоҕор улахан сэргэхсийиини киллэрэр. Роман Никифоров салайааччылаах Ирина Максимова режиссердаах бастакы народнай театр тэриллэр. Үс сыл айар үлэттэн үтүрүллэн хоту таарыллыбыт кэргэнниилэр бу ахтылханнаах, умсулханнаах эйгэлэригэр утаппыттыы ылсан Таатта народнай театрын үлэтэ туох да күөстүү оргуйар. Ол кэлэннэр депутаттар ыччаттарын мунньаннар, кинилэр талааннарын арыйан, сүрдээх күүстээх коллективи айан таһаарбыттар. Именно айан таһаарбыттар диэхпин баҕарабын, сүрдээх элбэх киһини тардана биэс алта уонча киһини бу артыыс идэтигэр самодеятельнай артыыс быһыытынан сайдалларыгар үрдээх күүстээх үлэни ыыппыттар эбит билии санаатахха. Онно бааллара Андрей Андреевич, Лука Николаевич Турнин, онно бааллара Тихонов Михаил Иванович, онтон да атын олох чаҕылхай дьоннор арыллан тахсыбыттара. Саҥа тэриллибит театр үлүскэн үлэтин түмүгэ улахан ситиһиитэ өр көһүттэрбэккэ 1961-62 сылларга кэлэр. Тимофей Сметанин Лоокуут уонна Ньургуһун драматынан туруорбут испэктээкиллэрэ 1961 сыллаахха Уһук Илиҥҥэ бастыыр, онтон нөҥүө сылыгар Бүтүн Союзтааҕы көрүүгэ Москубаҕа лауреат аатын сүгэллэр. Биир тылбааһа суох ийэ тылынан барбыт оонньууну москвичтар олус долгуйа ылыналлар. Сөҕөн-махтайан сүһүөхтэригэр туран ытыс хабыллар тыаһынан уруйдууллар. Күөрэгэйи Ирина Максимова, Лоокууту Егор Большаков, Күһэҥэйи Андрей Андросов оонньууллар. Оччолорго сүрбэ биэс саастаах эп-эдэркээн уолчаан 80 саастаах аарыма кырдьаҕас обраһын, саҥарардыын, иҥэрэрдиин, туттардыын, хаптардыын үүт-үкчү үүт-маас түһэрэн уһулуччутук биэрбит. Оччотооҕу критиктэр бу Москва сурунаалыгар артыыс эдэрин кини уоттаах чаҕылыспыт харахтара эрэ туоһулууллар диэн бэркэ бэлиэтээн суруйбуттар. Андрей Андреевич саллар сааһын тухары үтүмэннээх киһилиин алтыстаҕа буолуо да, аҥардас биир көрүүттэн тыл быһаҕаһыттан өйдөһөр аллар атаһынан Михаил Иванович Тихонов этэ. Оҕо саастарыттан бодоруспут дьон чугастык доҕордоһуулара 1959 сыллаахха культурнай-сырдатар училищеҕа үөрэммит кэмнэриттэн саҕаламмыт. Биһи аҕабыт ол Андрейдыын кэпсэттэхтэринэ күсэллэр этэ. Хассыарда уу иһэн барабыт, күнүс кэлэммит дьэ кимиэхэ эмит ас ыыппыт буоллахтарына ол сыатын ордороллор үһү эттэн сыалаах ат кэллэҕинэ уонна онтукаларын веркапсал диэн ас буһараммыт наһаа үчүгэйдик аһыыр этибит. Дьэ оччоҕуна топпу курдук хананаҕын. Вермишель, хаппыыста уонна сыа буккуйаллар. Сыаҕа буһараннар ону иһиллэр үһү. Уонна наһаа үчүгэйдик тотоойу буолар этэ диэн күссэллэр. Бииргэ гастроллаан, бииргэ кэлин пьесаҕа бииргэ театр тэриллибитигэр оонньоон, бэйэлэрин бэйэлэрин гримнэһэн, олох улахан табаарыстыы этилэр. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин «мой друг» диэн ааттыыллар. Ол «мой друг» диэннэрин сахатытаннар «моойторук» дэһэллэр. Моойторук ханна барда диэн буолар. Моойторук бултуу баран иһэр буолар. Киһи гиэнэ кэрэмэһэ, киһи гиэнэ дэгиттэрэ Андрей Андреевич Андросов туһунан биэриибит иккис аҥарыгар кинини байанайдаах булчут, дириҥ иэйиилэрдээх ырыалардаах мелодист уонна аҕа кэргэн быһыытынан кэпсиэхпит.